nandito po tayo. Nanlilinis si Tita Joey. Pugi talaga niyan. Ba't nanlilinis? Kalbo pa. Pugi pa galan. Ba't kalbo? Mas maganda. Diba, Tita Joey? Yes. Oh. Diba tama si Tita Joey? Naman. Putol-putol naman. Tapos, Dapat. nang kukulit si Tito Joey. Oh, yan na, mampipinturan na ulit. Ganda ng pinturan niyo, yan oh. Oh. Ay. Ogi ba? Ogi? Oh, pugi. Di ogi. Pugi, hindi ogi. Bakit hindi ogi? Ganyan talaga. Ganyan talaga yung kalbo. Linis tayo. Yan, linis tayo.